Azul, wansuf merra yis-wen, yis-kunt ɣer tvidyut tamaynut i wen-d-heggaɣ ilmend n wass-agi. D usentel d usefru ajdid ara d-nesqerdec, imi d yiwet n temsalt i icudden s waṭas ɣer tmetti, ladɣa timetti taqbaylit. D yiwet n teɣri ara wen-d-muddeɣ neɣ ara wen-d-fkeɣ, imi d yiwet n tlemẓit yettɛicin di tmetti-a. U ssarameɣ d akken d tin ara d-yilin di lxaṭer-nwen merra, u d wid ara s-d-ifken s waṭas tameẓẓuɣt. Imi, akken d-nniɣ di tazwara, d yiwen n usentel yemxalafen ɣef wiyaḍ, imi tamsalt-agi d tin mucaɛen s waṭas gar yemdanen. Ayagi d ayen i icudden lwelha akken ass n wass-a ad d-hedreɣ fell-as. Wa nbeddel tikti-agi seg wallaɣ n yumnen s yes, akken tasuta i d-yettenkaren ur tettɣama ara deg wayagi, ad s-nessirem dima ad tennerni, u ad teǧǧuǧeg ɣer zdat. Imi ayen walaɣ d wayen ara ttwaliɣ, d akken aṭas n yemdanen i mazal ttwalin ccbaḥa d nettat i d ṣṣeḥ di tudert. S timmad-iw, s usḥissef meqqren i mazal tiktiwin am tigi neɣ yecban tigi, ama ɣer yirgazen d tlawin, ama ɣer yilmeẓyen d telmeẓyin, ula ɣer yimɣaren d temɣarin. Yerṣa di lmux-nsen wayagi. Amek? Amek ara yidir umdan s tlelli? Imi uqbel mi ara t-walin amek yettxemmim, d teɣri i d-yettak deg yiḥricen yemxalafen, qbala, qbala ad walin tafekka-ines. Imi neggra-d di zzman, d aya i d ṣṣeḥ ɣer-sen. Nettwali ccbaḥa uqbel lefhama. Nettwali ccbaḥa uqbel tamusni. Ccbaḥa uqbel ttrebga. Ula d lxedma. Aɛajaba, ula d lxedma, llan wid yettaṭṭafen s waya. Maca nekk d yiwet ur yettamnen ara s wayagi, ttwaliɣ d akken ccbaḥa d tin yettilin deg wul, mačči deg wudem. Akken d-tella deg yiwen wawal, udem icebḥen ad d-yas wass ad yiwsir, tafekka i icebḥen ad d-tas wass ad tbeddel, maca ul lɛali ad yeqqim i lebda d lɛali-t. Ad yeqqim i lebda d lɛali-t. Nessaram, nessaram d akken tiktiwin yecban tigi ad ttwabeddlent si tmetti. Maca ur yelli win d-ixelqen iman-is ɣer tudert. Ur yelli win ikecmen ɣer wul n wayeḍ akken ad nẓer lǧerḥ yettidir s lhedra-agi. Ɣef waya ihi, qadret, qadret tiktiwin n lɛibad meqbel mi ara twalim tafekka-s d wayen nniḍen. Imi akken neẓra, tuget n yemdanen d win yettmuɣbunen seg wayagi, wwḍen, wwḍen almi ttɣimin weḥd-sen, ḍerfen merra iman-nsen si tmetti. Ma wa ur yefhim wa, ur tezmir ad tennerni tudert, imi ur zmiren ad d-inin ayagi neɣ ad t-id-ssuffɣen ɣer yemdanen nniḍen. Jemɛent kan deg wul, ttemcebbakent tektiwin, ama ggrant di lehlakat. Ayagi yakk d ssebba n yiwen n wawal ara d-isuffeɣ wumdan seg yimi. Ɣef waya ihi, ad awen-d-iniɣ d akken tamuɣli n medden ur k-tettarra d aẓerwali wala d amerkanti. Xdem kan ayen ara yeffɣen fell-ak. Ay amdan, awal am usekfel n wedɣaɣ, mi tekkseḍ yiwen, wayeḍ ar d ad-d-yali. Ṣfut kan ulawen-nwen, tḥadrem lwaldin-nwen, telham-d d yiman-nwen, ssarmet, ssarmet ɣer lebɣi-nwen, ɛicet tilelli-nwen, ṭṭfet di tjaddit-nwen, zdut, zdut aladɣa tagmat gar-awen, farṣet ussan-nwen, mḥut, mḥut ddel seg wulawen, am wass-a ad ldint tewwura iɣelqen. Am wass-a ad ldint tewwura iɣelqen. Buddeɣ-awen ukessar d lzar ar tufat.